Kardom Karbi Anglong, welcome back to my channel. Pini nanglitum laso video along langponlong-ikji lake non kevangji Hunmelan Cine Production ahin pen kapaklangponji video album amen lake Sengve Kaikeni. To tangte laso video aputhak le pini full detail chethan nam-ik sinang. Laso video album along cheparjanponji abangpi abangphu atum amen lake Karbi Anglong along pen nangnam chethanklong lapen Karbi video album along cheparjan theknei Thare Kiridhon Kramsa lapen Sami Lily Rongpharpi atum pensi cheparjanpon-ikpo. I love you, I need you, I really love you. I love you, I need you, I really love you. Loti nangcholang kaike nangpha. Laso alun along kelunpon alunsepo amen lake Karbi Anglong along pen nangnam chethanklong lunsepo Jinung Teron ahin pensi lunponlo. Laso alun aphan ketok lapen ate-ot kepi abangphu amen lake Vaisong Kro. Laso alun aphan music director mate music kepi abangphu amen lake Probin Rongphar lapen laso a-video aphan mohor kenep lapen video editing abangphu amen lake Surajit Sethi. Laso video album aphan video concept mate direction kepi abangphu amen lake Chintong Kiri Bey lapen laso video album along makeup artist amen lake Lukasen Hanse. Laso video album along producer amen lake Holiram Timung. Nanglitum prapjin pen Hunmelan Cine Production YouTube channel along langponlong-ikdappo lapen video lang mesen pote video aphan like si pera lapen share-ik tha lapen next a-video along le chetong-ik thunang. Kardom.